Ua cas nyob li no kho siab luaj ne, lam yog tias nyob no muaj tej tug nraug zoo nraug tuaj mus ntawm yus mas ntshe yus zoo siab heev li os. Ua cas tej roob hav no zoo nkauj thiab kho siab tag npaum no puas muaj tej tug nraug tuaj tej no ne? Cas lawv tej vaj tsev no yuav txi ncw tag npaum no lauj. Kuv sim mus de lub los noj sob. Mus saib tub txiv thiab de tub txiv. Daj rhuv xwb cas tsis muaj tus tuaj nrog kuv noj. Maiv Cawj, cas koj zoo nkauj luaj li, koj pab tsi os? Hais kuv yuav mus nram nroog na ha, mus nrhiav hluas nraug no. Ua, Maiv Cawj tau muaj hluas nraug ntag. Laj tau muaj li os, laj tau muaj hluas nraug li os. Maiv Cawj ntxim hlub no na. Tuaj zaum rau os saib mas os mas quaj zom zaws li no na cov phooj ywg na. Es koj thiab leej twg yuav pais nram nroog os? Yog Maiv tsis txwm phav wb na, wb tias wb mus nram nroog no, wb mus nrhiav qhov poob, wb yuav mus noj qhov poob na. Neb mus ib zaug nram nroog neb yuav mus noj qhov poob los? Qhov poob tiag ho. Ces neb tsis yaum Maiv Taub yam li kuv thiab mas. Maiv Taub, tag kis tso. Tag kis tso los ces tag kis Maiv Taub peb mam pais yog. Sib ntsib dua Maiv Taub koj pais, Maiv Cawj. Kuv tseem zoo li no. Tas os. Quav lej yog. Niag cov khoom hab no na. Koj niag tij laug, koj noj hauv hab. Koj niag tij laug tsis noj yom. Kuv niag aib ntawd tsis los noj. Mus yuav. Mov taub lawv muab noj tag nrho, mov ntau tsis ntau, mov tag kiag. Qab dhau, peb cia tsis tseg rau na. Peb tsis nco qab noj, cov no mas cov noj tsis nco qab neeg os. Lub sij hawm no peb noj peb tsis nco qab twg li os. Txawj tais tus no mov taub lawm na. Noj no xwb. Noj tiag yom. Noj tag. Mas noj tsawv thiab, mov taub lawm na. Plaub hau daj rhuv xwb txawm pab noj thiab. Txawm tsis paub tuav. Noj mov. Noj mov. Noj mov.